dito naman, gilid anak. Sige, ulit. Hulihin mo to. Huli. 1, 2, 3, go. Okay, wala talaga. Gilid. Jay, bila ka doon ah. Ikot naman, ikot ka, ikot. Ikot ka doon, ikot. Ikot ka doon. Doon ka kay Ate Pepe. Punta ka doon kay Ate Pepe, bilis. Kay Ate Pepe, ay no. Ayun, punta kay Ate Pepe. Punta kay Ate Pepe.